يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بنعمته، المعبود بقدرته، المطاع بسلطانه، المرهوب من عذابه، المرغوب إليه فيما عنده، النافذ أمره في أرضه وسمائه، الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وأعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه محمد صلى الله عليه وآله. اللهم صل على سيدنا ونبينا العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. Musiɓɓe tedduɓe, assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Haray mi salminii on, on fow e mo'on. Mi lanndike si hiɗon e jam, yo Alla taw hiɗon e jam. Haray hannde kadi hiɗen e ñalaande, ñalaande aranere immorde e ñalɗi donkin. Wano yewtirnoɗen e yewtereeji men feƴƴuɗi non, wonndema ɗee balɗe ɗoo ko balɗe tedduɗe, wano woniri nduu ɗoo lewru ko jeyaandu e lebbi hormanteeɗi ɗin. Ɗee ñalɗe ɗoo ko ñalaaɗe tedduɗe ka Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Si jiyaaɓe ɓen waɗii dewal e majje, ɓe heɓay baraaji ɗuuɗuɗi. Hannde ko 1 donkin, en yiltitoto e taariika fii en anndu ko honɗun waɗunoo e sifa nga'al ñallal. Fewndo Nelaaɗo men on Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wuuri, ko honɗun woodunoo ko heyɗiti e nga'al ñallal? Haray en alaa juutinde, ko e sifa nga'al ɗoo ñallal Imaamu Ali, Aliyu bun Abi Talib alayhi salam, resi neene Fatimatu Zahra alayha salam. Annooraaji ɗiɗi woni ko resindiri. Haray non ko adii en yahude e fii jantagol ko honno wonnoo noone no ɓe resindirnoo, en aray taho ndaaren ko hombo woni Aliyu bun Abi Talib alayhi salam, e ko hombo woni neene Fatimatu Zahra alayha salam, immorde e maakuuji ɗiɗi ɗi Nelaaɗo men on Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ko ɓe maaki. Haray fillaama e Nelaaɗo men on wonndema ɓe maaki, "Fatima bid'atun minni." Fatima o'o ko huyre immorde e an min Nelaaɗo mon on. "Wa hiya qalbi wa ruhi allati bayna janbayya." Fatima déjà ko o ɓernde an nden, ko o ruuhu an wonɗo e ɓandu an min tigiri. Haray haa ɗoo, musiɓɓe tedduɓe, en anndi ko pilaasi hombo neene Fatimatu Zahra alayha salam mari ka baaba en maɓɓe Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Si feƴƴii ɗon, mahindaaren Imaamu Ali alayhi salam ko pilaasi hombo ɓe mari ka Nelaaɗo Allah. Haray qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, Nelaaɗo on maaki, "Aliyun minni wa ana min Aliyin." Min, Nelaaɗo maaki, Ali ko immorde e an, min annabaajo on. Min kañun kadi ko mi immorde e Ali, wano janngirnoɗen e yewtereeji men feƴƴuɗi, wondema nuuru Nelaaɗo on e nuuru Ali on arno e saa'i tawi ko nuuru gooto. Bila ka ɓe taga haa ɓe hewti ka keeci maama soro maɓɓe Abdul Muttalib. Ko ɗon ɓe serti. Ali yaadi e nuuru al imaama, nuuru imaamaaku ngu lontagol Nelaaɗo on, Nelaaɗo kañun kadi seenori ka baaba en maɓɓe e nuuru annabaaku ngu. Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa alihi, ɓe maaki, "Kaana ahabbu nisaa'i ila rasulillahi Fatima." Fillaama e maɓɓe wondema kamɓe Nelaaɗo ɓe laatinoke ɓuraaɗo yiɗeede e maɓɓe e sonnaaɓe ɓen fow ko neene Fatimatu Zahra alayha salam, geɗal maɓɓe on. Wa min arrijaali Aliyu bnu Abi Talib, ko ɓuraa yiɗeede e worɓe ɓen fow ka maɓɓe kamɓe Nelaaɗo Allah, ko al imaamu Aliyu bnu Abi Talib alayhi salam. Haray ko ɓee ɗoo yimɓe ɗiɗo ɓuranoo yiɗeede ka Nelaaɗo Allah idii denndaangal ko Allaahu on tagi e neɗɗanke on. Haray non, musiɓɓe tedduɓe, wanaa ko ŋalɗini en jantinoke ɗun ɗoo e yewtereeji me'en feƴƴuɗi fewndo ɓanginɗen ko honno wonnoo noone no ɓee ɗoo tagiraa non. Haray oo hadiis mo sakkitiɗen janngude ɗoo mo hiɗon waawi mo ndaaroyde e deftere no inne Sunanu Tirmidhi, ko wano non ka Mustadrakul Hakim, e ka Usudul Ghaba, e ka Al Bidayatu wan Nihaya, ɗee ɗoo fow ko defte sunna. Haray si feƴƴii ɗon, en aray ndaaren fii desal neene Fatimatu Zahra alayha salam. Haray musiɓɓe tedduɓe, ko adii kon taho en yahude fii yewtugol fii resugol Imaamu Ali neene Fatimatu Zahra alayha salam. Haray en toroto moodiɓɓe ɓen fow, yaani worɓe marɓe ɓeyngu ɓen fow, waɗangol ɓeynguuli maɓɓe ɗin kadooji e nga'al ñallal hannde, sabu weltagol, sabu resugol Imaamu Ali neene Fatimatu Zahra alayha salam. Haray kala tawɓe hino mari feere, ɓe haani waɗande ɓeynguuli maɓɓe ɗin ko weltinta ɓe, sabu ɗii nuuruuji ɗiɗi ɗi Allah on hiɓɓindiri e sifa nga'al ñallal. Haray fillaama ani Rasulil Akram sallallahu alayhi wa alihi, e Nelaaɗo men o tedduɗo wondema ɓe maaki, "Ma zawwajtuhu, walakinna Allaha zawwajahu." Ɓe maaki, "Onon sahaaba, annde, ko onon yo julɓe aroyooɓe ɓaawo on fow, annde, wanaa min Nelaaɗo on woni ko resini Ali ibn Abi Talib Fatimata Zahra. Ko fii honɗun? Ko Allaahu on woni ko resini mo mo. Ko Allaahu on woni ko yamiri ɗun, wanaa wondema ɗun ko e an iwri ɗo'o." Musiɓɓe tedduɓe, sahaaba buy arno lanndii Nelaaɗo Allah on fii yo ɓe okku ɓe neene Fatimata Zahra alayha salam. Nelaaɗo maaka, "Amruha ila Allah, fiyaake oo ɗoo ko ka Allah." Wonde si Nelaaɗo maakanii neene Fatimatu Zahra, neene Fatima holla ɓe weltora. Wonde Nelaaɗo maaka, "A, oo ɗoo ko wahayu woni ko mi habbitii." Fii anndingol ɗen neene Fatimatu Zahra alayha salam wanaa wonɗo woo. Ko waɗi hari buy no sikkude ko sabu heɓugol jawdi, woɓɓe arno yeeni inni menen men waɗay jawdi ɗun ɗoo, men teŋiray mo ɗun e ɗun. Nelaaɗo maaki, "Naa ɗun fow woni ko men faalaa. Oo ɗoo ko Allah anndi." Sahaabankooɓe kummaluuɓe ɓen, ɓe tanƴini e ɗen hino woni no hewti e valeurji fow, ɓe fow ɓe arno. Hino jeyaa e ɓen arnooɓe lanndii fii resugol neene Fatimatu Zahra, Abu Bakr, Umar, e yimɓe go'o. Kono Nelaaɗo maaki, "Amruha ila Allah, fiyaake Fatimatu Zahra ko Allah jogii." Fa anin nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi, fillaama e Nelaaɗo men on ɓe maaki, "Fa bayna sallaytu yawmal jumu'ati salatal fajr," ɓe maaki, tawno min arno e saa'i ñalaande mi juuli subaka on e ñalaande juma. "Id sami'tu hafifal malaa'ikati," ɓaawo ɗun ɗon ko ɗon mi nani hitooji malaa'ikankeeɓe ɓen. "Wa idha bi habibi Jabra'il," mi yeƴƴitii mi tawi jaka ko giɗo an on Jibriilu alayhi salam. "Wa ma'ahu 70 saffan minal malaa'ikati mutawwajin," tawi himo wondi e saffeeji guluuji 70 malaa'ika. Ɓe fow hiɓe fewtiti argol e an, muqarratin, ɓee ɗoo fow ko cuɗaaɓe, wattiiɓe cuɗaari ndi sifa mun alaa, mudamlajin, ɓee ɗoo hiɓe waɗanaa denndaangal noone cuɗaariiji, wi'e mulle, ɓay ko ɗun enen annduɗen, yaani ko ɓe cuɗiraaɓe denndaangal noone cuɗaariiji. Fa qultu, Nelaaɗo maaki, min mi wi'i, "Ma haazihil qa'qa'atu minas samaa'i ya akhi Jabra'il?" Ko an yo Jibril, ko an yo musiɗɗo an Jibril, yewtan ko honɗun woni ngoo hito ngo mi woni nanude immorde ka weeyo, immorde ka kammu. Fa qaala, "Ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi," Sayyidina Jibril maaki, ko an yo Muhammad, "Inna Allaha ittala'a alal ardi ittila'atan." Mi anndinii ma Allaahu on o ƴeewii e leydi ndin fow ƴeewande, "Fakhtaara minha minar rijaali Aliyyan." O suɓi immorde e worɓe wonɓe ka leydi ɓen fow Ali. O suɓi Aliyu bun Abi Talib. "Wa minan nisaa'i Fatima." O suɓi kadi immorde e sonnaaɓe ɓen fow Fatimata Zahra. Musiɓɓe tedduɓe, hiɗon anndi Nelaaɗo no maaki, Fatimatu Zahra ko sayyidatu nisa'il alamin, kanko woni koohoojo denndaangal sonnaaɓe winndere nden. Kamɓe Nelaaɗo ɓe maaki, Jibril alayhi salam maakani Nelaaɗo, ɓaawo non Allaahu on suɓii ka worɓe Ali, o suɓii e rewɓe ɓen Fatimatu Zahra, fa zawwaja Fatimata min Aliyyin, Allaahu on resinii Fatimatu Zahra Aliyu bun Abi Talib, ya'ani Ali wonii moodi Fatimata Zahra. Fa rafa'at Fatimatu alayha salam ra'saha wa tabassamat. Neene Fatima ko ɗon e ɗon ɓe ɓanti sala maɓɓe on, ɓe muusi, ɓe jali. Wa qalat, kamɓe neene Fatima ɓe maaki, "Raditu bima radiyallahu wa rasuluh." Min Fatimatu Zahra mi weltori kon ko Allaahu on e Nelaaɗo makko on weltori kon. Mi jaɓi kon ko Alla e Nelaaɗo makko on ɓe jaɓi kon. Musiɓɓe tedduɓe, haray ɗun ɗo'o ko minallahi ta'ala, ko ka Alla woni ko iwri. Fillayee goo kadi ari wi'i en, ruwiya an Ummi Salama wa Salmanul Farisi wa Jabir, ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Fillaama immorde e sonnaajo Nelaaɗo wi'eteeɗo Ummu Salama, Ummul Mu'minin, e immorde e Salmanul Muhammadi, e immorde e Jaabiru ibnu Abdullahi al Ansari, yo Allah yaafo ɓe, ɓe fow yarlooɓe. Ɓee ɗoo filli, lamma arada Rasulullahi, saanga Nelaaɗo Allah on faandino, an yuzawwija Fatimata Aliyan, nde ɓe faalano waɗude mariage hakkunde neene Fatima e Imaamu Ali ka leydi ɗoo, ɓaawo ɓe faalaama waɗde jombugal ngal, qaala lahu, Nelaaɗo on maakanno ɓe, "Ukhruj ya Abal Hasan, ko an yo baaben Hasan, yaani ko an yo Ali, yaltu ilal masjid, yahaa ka juulirde. Fa inni khaarijun fi atharika, min miɗo yaltude, miɗo ɓaawo ma, miɗo yahude. Wa muzawwijuka, ko mi resinoowo ma, bi hadratin naasi, hara yimɓe ɓen fow hino tawa, hara fow hino jooɗii no tawa. Wa dhaakirun min fadlika ma taqurru bihi aynuk, ko mi jantotooɗo ɓural ma an Ali, kon ko ɓuttinta ɓernde ma'a, kon ko ɓuttinta yiitere ma'a." Ɓaawo Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakani ɗun ɗoo Amiiral Mu'miniina Ali alayhi salam, qaala Aliyun, Ali alayhi salam wi'i, fa wallahi, mi woondirii Allah, ma tawassatnaahu hatta lahiqa bina Rasuulullahi sallallahu alayhi wa alihi. Imaamu on maaki, men tumbondiroyaali ka juulirde e wondude e sahaaba en si wanaa taw Nelaaɗo Allah on hewtike men. Wa inna wajhahu la yatahallalu farahan wa sururan. Nelaaɗo on seenori e alhaali tawi yeeso maɓɓe ngon hino jalbi, hino wewli, immorde e welo-welo ngo tawi sifa mun ɗuuɗaa, sifa mun alaa. Faqaala sallallahu alayhi wa alihi, Nelaaɗo Allah on maaki, ayna Bilaal? Ene, ɓe yeƴƴitii nano e ɲaamo nandi ɓe yi'aali Bilaali, ɓe maaki, ko honto Bilaali woni? Fa ajaabahu musri'an, Bilaalu jaabii Nelaaɗo Allah on ko ɓuri yawde, himo wi'i, labbayka wa sa'adayka ya Rasuulallah, mi nootike ma yo Nelaaɗo Allah. Summa qaala, refti Nelaaɗo on maaki, ayna al-Miqdaad, honto Miqdaadu woni? Fa ajaaba, labbayka ya Rasuulallahi. On ɗon kadi jaabii, e hino lan yo Nelaaɗo Allah, mi nootike ma. Summa qaala, refti Nelaaɗo on maaki, ayna Salmaan, honto Salmaanul Muhammadi woni, Salmaanul Farisi? On ɗon kadi wi'i, labbayka ya Rasuulallahi, mi nootike ma yo Nelaaɗo Allah. Summa qaala, refti Nelaaɗo on maaki, ayna Abu Dharr, ko honto Abu Dharr kadi woni? On ɗon kaɲun kadi o yaccori wi'ugol, labbayka ya Rasuulallah, mi nootike ma yo Nelaaɗo Allah. Musiɓɓe tedduɓe, ɓee sahaabankooɓe ɓe nanɗon no kontee ɗoo, ko sahaabankooɓe tedduɓe ka Nelaaɗo Allah. Sahaabankooɓe ɓe tawi hewtii e martaba mo tawi heddiiɓe ɓen waawaali hewtude. Kono si on yeƴƴitike e defte taariika ɗen, on yi'a, on ɗuuɗataa yi'ude yewtereeji ɓe'e. Ko fii honɗun waɗi ɗun? Ko yo on anndu, ɓee ɗoo hari ko iwtirnooɓe ɓaawo Ali fii Nelaaɗo on faatike. Ɓe iwaano ɓaawo Ali, ɓe wonno Shi'aaɓe Ali. Nde tawde non ɓe wondaali e laamu ngun, laamu ngun waɗaali yewtereeji maɓɓe ɗin e defte ɗen ɗuuɗa, ko seeɗa nii caamatoy si on yi'ii. Awa arten, falamma massalu bayna yadayhi, ɓaawo ɓee sahaabankooɓe tedduɓe ɗo'o darike yeeso Nelaaɗo Allah on, qaala, Nelaaɗo on maaki, intaliqu, yahee, bi ajma'ikum, on fow e mo'on, onon ɓe mi noddi ɗoo ɓen, yahee on fow. Faqumu fi jambatil madinati, yahee daroɗon e seraaji saare Madiina nden. Ɓee ɗoo ko ɓattinanooɓe ka Nelaaɗo Allah. Fewndo sahaaba on fow araali. Ko ɓee ɗoo woni ɓattinooɓe Nelaaɗo Allah ɓen. Jooni heɗee tun yewtere nden. Nelaaɗo maaki, yahee ka seraaji Madiina, on yii hari ɓee ɗoo no ɗon. Wa ajma'ul muhaajiriina wal ansaari wal muslimiin. Yahee mooɓon sahaabanko on fow. Woni ko ferunooɓe iwi Makka ari, woni ko taakanɓe Madiina, mooɓanee lan julɓe ɓen fow. On yii musiɓɓe tedduɓe, ɓee ɗoo hari no wondi e Nelaaɗo on. Fantalaqu, ɓee sahaabankooɓe tedduɓe ɗoo, ɓe immi li amri Rasuulillaahi, ɓe immodi e waɗugol yamiroore Nelaaɗo Allah nden, sallallahu alayhi wa ali. Wa aqbala Rasuulullaahi, Nelaaɗo on fewtiti, fa jalasa, ɓe tooli ala a'la darajatin min minbarihi. Ɓe seeni ka ganngunal maɓɓe, ka ɓuri toowude e minbaru ganngunal maɓɓe ngal, ɓe toolii ɗon. Yaani ɓe ƴawi ka ganngunal maɓɓe haa ka dow, ɓe toolii ɗon. Falamma hashada almasjidu bi ahlihi, ɓaawo juulirde Nelaaɗo nden heewiri yimɓe, qaama Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa alihi, Nelaaɗo Allah on ɓe ɓaŋi. Fa hamidallah, ɓe yetti Allaahu on, wa asna alayhi, ɓe manti Allah. Wa zakara alkhutbata, ɓe waɗi khutuba. Khutuba on no juuti, enen en ƴettay tun seeɗa fii barkinorgol. Qaala, Nelaaɗo Allah on maaki, wa inna Allaha amarani an uzawwija karimati Fatimata bi akhi wa bni ammi wa awla nnaasi bi Aliyu bnu Abi Talib alayhi salam. Nelaaɗo maaki, awa nanee onon sahaaba, nanee onon julɓe aroyooɓe. Anndee Allaahu on amarani, o yamirii lan, an uzawwija, nde mi resinta, karimati, tedduɗo an on, jiwo an on, wonkii an kin Faatimatu Zahra, Bi akhi, yo mi resin on ɗon siɗɗo an on. Wabnu ammi, ɓiɗɗo bappa an on. Wa awla nnaasi bi, e on neɗɗo ɓurɗo handude e yimɓe ɓen fow e an min. On ɓurɗo hikkaade an e yimɓe ɓen fow, ɗun le ko hombo? Aliyu bnu Abi Talib, Nelaaɗo maakiri ni. Ɓe maaki, "Wallah," kamɓe Nelaaɗo Allah on, ɓe woondiri Allah, ɓe maaki, "Wallah, mi woondiri Allah. Qad zawwajahu biha fi samaa'i." Gomɗii Allah on humii dewgal hakkunde Ali e Fatimatu Zahra ka weeyo, ka kammuuli. Bi shahadatil malaa'ikati, e tumbere malaa'ika. Ko malaa'ika on woni seedee kamɓe humi dewgal ngal ton. Wa amarani, Allah non yamirii lan min Nelaaɗo on, an uzawwijahu fil ardi, min kayin kadi yo mi haɓɓu dewgal hakkunde maɓɓe ka leydi ɗoo. Wa ushhidakum ala zalika, hara ɗun ko e tawnde mo onon kayin kadi hiɗon seedi, hiɗon reeni. Wano mariage on waɗiri ka kammuuli, wano malaa'ikatu rahmaani en humiri dewgal ngal ka kammu non, min kayin kadi yo mi humir ngal non ka leydi ɗoo. Musiɓɓe tedduɓe, Fatimatu Zahra alayha salam, kanko ko Allah humi dewgal hakkunde makko e Imaamu Ali ibnu Abi Talib alayhi salam. Ɓaawo ɗun ɗon, summa jalasa Rasulillah, refti Nelaaɗo Allah on tooli, sallallahu alayhi wa alihi, summa qaala, refti ɓe maaki, "Qum, ya Ali, ko an yo Ali, immo, fakhtub li nafsika, immo an tigiri waɗa khutuba, immo waɗa yewtere, hande ko ñalaande welo welo." Ñalaande nde tawi suno alaa e mayre, sala ñalaande barkinaande. Yo Allah okku en barki ko woni e nga'al ñallal, e nga'al dewgal waɗungal sifa nga'al ñallal, dewgal Amiral Mu'minin Ali ibn Abi Talib wa Sayyidatu Nisa'il Alamina Fatimata Zahra alayha salam. Ko on sumanti, wabtada'a Aliyun, Ali alayhi salam immi, faqal, Ali wi'i. Imam Ali maaki, fa inna nikah, ɓe fewtiti sahaaba en fow. Hino jeyanoo e ɓen sahaaba en ɗaɓɓunooɓe resugol neene Fatimatu Zahra, kono tawi nuuru mo neene Fatimatu Zahra e mari on, sahaabankooɓe heddiiɓe ɓen gooto maraa on. Martaba mo neene Fatima marnoo on, tawi hay gooto e sahaaba en maraa on ɗon martaba si wanaa Aliyu bnu Abi Talib alayhi salam. Imaamu Ali maaki, fa inna nikaha, anndee dey dewgal, mimma amara Allahu ta'ala bihi, ko kon ko Allahu on yamiri, ko ko Allahu yamiri dewgal, ko huunde nde Allahu on yamiri. Wa azina fihi, o duŋanii tagoore makko nden waɗugol dewgal. En torike Allah, sabu Nelaaɗo Allah on, e Imaamu Ali e neene Fatimatu Zahra, sonnaaɓe tawɓe alaa dewgal ɓen fow, yo Allah okkor ɓe dewgal nafayngal aduna e laakhira. Imaamu Ali maaki, wa majlisana haadha, nde jonde me'en nde jooɗiɗen ɗoo, mimma qadaahu wa radiyahu, ko kon ko Allaahu on yiɗi yarli e kon ko o ñaawi o waɗi hakkunde me'en. Imaamu Ali maaki, wa haadha Muhammadun bun Abdillahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi. Ɓe maaki, ɓee ɗoo ko ɓee woni Muhammadun geɗal Abdullahi Nelaaɗo Allah on, zawwajani ibnatahu Fatima. Ɓe resinii lan, ɓe okkii lan jiwo maɓɓe on Fatimatu Zahra. Ala sadaqin, e hoore teŋe on, 400 dirhamin wa dinar. Ko dinaaruuje e dirhamuuje 400, ko nii winndori yoga e defte. Ko ɗun ɗoo woni sadaaqu neene Fatimatu Zahra. Imaamu Ali maaki, wa qad raditu bi dhalik. Min non mi weltorii ɗun ɗon, mi jaɓii ɗun ɗon. Fas'aluhu washhadu, lanndee doo Nelaaɗo on. Seeditee doo ko Nelaaɗo on maaki. Fa qaala al muslimun, julɓe ɓen fow wonnooɓe ɗon ɓen ɓe wi'i, zawwajtahu ya Rasulallah, Nelaaɗo Allah, a resinii Ali ibn Abi Talib? Qaala sallallahu alayhi wa alihi, Nelaaɗo Allah on maaki, na'am, hiihi, ko non woniri. قال المسلمون, julɓe ɓen fow wi'i, بارك الله لهما وعليهما وجمع شملهما. Yo Allaahu waɗu barki e maɓɓe kamɓe resindirɓe ɓen ɗiɗo, ko ɗum woni Ali e Faatima. Yo Allah waɗu barki kañum kadi e zurriya maɓɓe on. Yo Allaahu on fottindin ɓe, waɗa giggol hakkunde maɓɓe. Sahaabankooɓe ɓen fow wewli, weltii, du'anii neene Faatimatu Zahra, du'anii Amiiral Mu'miniina Ali ibn Abi Taalib, immorde e oo ɗoo neema, nde tawdi hari hiɓe anndi valeur mo neene Faatimatu Zahra jogii on, hay gooto maraa sifa makko si wanaa Ali ibn Abi Taalib. Ko ɗum si tawi ko bee ɗin ɗon nuuruuji ɗiɗi ɗi hiɓɓondira, ko kanji waawata gasude hiɓɓondirgol, si wanaano Ali ibn Abi Taalib nun, neene Faatimatu Zahra wa'ayno wa neene Maryama alayha salaamu, jibinɓe Annabi Iisaa ɓen. Tawde fewndo maɓɓe hari wawnooɗo resude ɓe alaa, ko ɗum addi yo ɓe wonir non haa Alla okka ɓe ruuhu fii jibingol Annabi Iisaa. Neene Faatimatu Zahra alayha salaam kadi ko non nun martaba mo ɓe marnoo ka Alla on, martaba mo ɓe hewtunoo e makko on, hari goɗɗo goo waawataano hikkondirde e maɓɓe e fii dewgal, si wanaa Al Imaamu Amiirul Mu'miniina alayhi salaam. Ko ɗum si on yiltitike e maakuuji Nelaaɗo men on, on yi'ay ka Nelaaɗo maaki Faatima, huriyatun insiyatun. Faatima o ko o huurul ayniijo, ko o neɗɗo aljanna woni ko addaa ka aduna ɗoo e mbaadi neɗɗanke, e mbaadi neɗɗo. Ko ɗum si Nelaaɗo on lunnotono neene Faatimatu Zahra hay fewndo ko ɓe resaa. Haa sahaabankooɓe ɓen lanndi, e Nelaaɗo oo ɗoo o resaama jooni, ko ka moodi makko o woni, kono men seeraali meɗen hewde hiɗon lunnoo daande oo jiwo mon. Ko fii honɗum woni ɗum? Nelaaɗo maaki, si tawii mi faalaama heɓugol uurengol aljanna, mi lunnoo Faatimatu Zahra. Oo ɗoo himo wondi e uurengol aljanna, ɓay ko ka aljanna ton o iwri. Awa haray musiɓɓe tedduɓe, ko yoga e martabaaji ɗi oo sonnaajo barkinaajo jogii, mo tawi hay gooto e sonnaaɓe winndere nden alaa. Minal awwaliina ilal aakhiriin. Ɗum naa de wi'ugol ko mofte Nelaaɗo ɗen ɗoo tun, ko bila baaba men Aadama haa ka aduna on haaɗoy ton, sifa Faatimatu Zahra alaa, heɓotaako kadi. Musiɓɓe tedduɓe, ɓaawo Imaamu Ali alayhi salaam waɗi khutuba on, sahaaba en fow du'ike, weltike. On sumanti goɗɗum goo kañ kadi waɗi ko tawata hiɗen haani taskaade. Ko honɗum woni ɗum? Ko Bilaalul Habashi salli Bilaali, o habbiri, o wi'i, "Allahu Akbar." Ɗum ɗon fillaama wondema ɓaawo neene Faatimatu Zahra resaama, kabbara Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo Alla on ɓe habbiri, ɓe maaki, "Allahu Akbar." Wa kaana Bilal bayna yadayhi. Fewndo on sumanti tawi salli Bilaali hino yeeso Nelaaɗo. Kaana muqarraban ila Rasulillahi, ko ɓattinanooɗo Nelaaɗo Alla, salli Bilaali o. Kono ɓaawo Nelaaɗo Alla on, o noddinaali. Ɓaawo Nelaaɗo Alla on, taariika fillaaki wondema o kontinno ka Nelaaɗo Alla accunoo mo ɗon noddingol ngol. Ko honɗum waɗi ɗum, musiɓɓe tedduɓe? Haray tefen annden ko honɗum waɗi ɗum. En yi'aali kadi yewtereeji ɗi Bilaali filli e fii diina kan. E hoore le ko jeyanooɗo e ɓattinaaɓe ka Nelaaɗo Alla. On sumanti salli Bilaal, fa kabbara Bilaal, Bilaalu maaki, "Allahu akbar." Fa qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi. On sumanti Nelaaɗo Alla on maaki, "Lima kabbarta yaa Bilaal?" Ko an yo Bilaali, yewtan ko fii honɗum addi yaa wi'u Allaahu akbar? Ko honɗum habbiranɗaa? Fa qaal, on sumanti Bilaal wi'i, "Yaa Rasuulallah, ko an yo Nelaaɗo Alla, ko an yo giɗo an. Kabbarta fa kabbartu." Bilaal inni Nelaaɗo, ko an woni imaamu an, mi nanii hiɗa habbira. Ɓay non a habbiri, ko men yamiraa ko jokkugol ma an yo Nelaaɗo Alla. A habbiri, min kan kadi mi jokki. Alaa mo mi habbitoo goɗɗum go'o. Nelaaɗo on waɗi, Bilaal ridwanullahi ta'ala alayhi o jokki Nelaaɗo Alla e kuugal ngal Nelaaɗo Alla waɗi ngal. Ko ɗum Alla yamiri en. "Wa lakum fi rasulillah uswatun hasana." Hino woodani on e fee Nelaaɗo Alla on ɲentinirgal moƴƴal wonande on tanƴiniiɗo hawroygol e Joomi mun dey. On sumanti Nelaaɗo maaki honɗum? Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi, Nelaaɗo maakani Bilaali, awa min kayin kadi miɗo yeetaade ma ko honɗum mi habbiri, min kayin kadi wano jaɓirɗaa min Nelaaɗo on yo mi wonun imaamu maa, Nelaaɗo maa, ɗoworgal maa, min kayin kadi miɗo mari imaamu e ɗoworgal. Ɓe maaki, maa kabbartu ana hatta kabbara Jabra'iil alayhi salaam. Ɓe maaki, min kadi, ko an yo Bilaali anndu, min kayin kadi mi habbiraali, si wanaa tawde Jibriilu alayhi salaam habbiri. Malaa'ikankeejo laamiiɗo malaa'ika on fow, kanko kadi o habbiri. Sabu honɗun non Jibriilu alayhi salaam addi yo habbir, musiɓɓe tedduɓe? Ko sabu hiɓɓondirgol ɗii nuuruuji ɗiɗi ɗi tawi sifa mun alaa e hoore leydi ndin si feƴƴii Nelaaɗo Alla on. Ko ɗun woni neene Faatimatu Zahra alayha salaam e Al Imaamu Amiirul Mu'miniin Aliyu bun Abi Taalib alayhi salaam. Nelaaɗo maaki, min kadi ko ton mi ƴetti. Ko ɓaawo Jibriilu habbiri, min kayin kadi mi habbiri. Bilaali kaɲun kadi ɓaawo Nelaaɗo on habbiri, o jokki Nelaaɗo on, o wi'i, "Allaahu akbar." Enen kayin kadi arɓe fewndo hannde, ɲentinen ɓe ɗon, wi'en, "Allaahu akbar." Allaahu ko mawɗo. En yettii Allah, on hiɓɓindiranɗo en nuuruuji ɗiɗi, fii jonnugol ɗen nuuruuji fewnayɗi en, fewna en, naɓa en e ko Allah faalaa kon. Al Imaamu Ali ko nuurun, nuurul imaamati, kanko woni annoora tawɗo himo, kanko woni lontiiɗo Nelaaɗo on e hoore goonga. Neene Faatimatu Zahra alayha salaam ko iwruɗo e Nelaaɗo Allah on direct, himo wondi e nuuru mo Nelaaɗo on wondi on. Ɓee ɗoo ɗiɗo hawtiti, jibinani en imaamuuɓe 11. Ɓee ɗoo fow ko ɓe annooraaji fii ko fewna tagoore Allah nden ilaa yawmil qiyaama. En torike Allah, wata Allah senndindir en e ɓee ɗoo aduna e laakhira. Qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Nelaaɗo on non no maakande en fii neene Faatimatu Zahra e fii Imaamu Ali. Ɓe maaki, yaa Ali, ko an yo Ali, ni'ma zawj zawjuk. Mi anndinii ma, a moƴƴi heɓugol sonnaajo. Ɗimmoojo maa on ko moƴƴuɗo. A heɓii sonnaajo moƴƴo few. Wa qaala, refti Nelaaɗo on kadi maaki, yaa Faatima, ko an yo Faatima, ni'mal ba'lu ba'luk. Moƴƴii moodi, a heɓii moodi Ali, a heɓii moodi mo tawi sifa mun alaa e moƴƴude e nokkel ɗin fow. Awa ɗoo kayin kadi, musiɓɓe tedduɓe, ko en anndu ko homɓe woni ɓee yimɓe ɗiɗo ɗoo. Ɓaawo ɗun ɗoo feƴƴii, musiɓɓe tedduɓe, waccoowo yimɓe Allah ɓen, neene Faatimatu Zahra e Imaamu Ali ari. O wi'i, mawlaatuna Faatimatu Taahira, anwaaruhaa mushriqatun zaahira. O inni koohoojo amen o'o ko Faatimatu, on non ko Attaahira, ko laaɓuɗo poy. Anwaaruhaa mushriqatun, annooraaji neene Faatima, kun ko fuɗuɗun, ko jalbuɗun, ɗi mutataa. Zaahiratun, ko feeɲuɗun, niɓɓitataa, majjataa, suuɗotaako. Bi Haydarinil Karraari qad zuwwijat, wa huliyat bil hulalil faakhira. O wi'i, ko sabu Haydar on Karraar tawɗo dogataa yiltitoo e jihaadi, bal ko yeeso tun o yaarata, o wondaa e ko wi'etee kulol, hulugol, o anndaa ɗun. Ko on ɗon woni ko hiɓɓondiri e neene Faatimatu Zahra. Neene Faatimatu Zahra holtiniraa cuɗaari toowundi, cuɗaari mawnundi, cuɗaari mantorteendi fi dunya wal aakhira. O waɗoowo ɗii gimɗi, o wi'i, "في العرش قد زوجها ربنا، فيا لها من نعمة ظاهرة." O inni hakkee ko tawi dewgal waɗungal hakkunde neene Faatimatu Zahra e Imam Ali ko mawni kon. Mi yeetoo on ko ka kammu, ko ka arshi Alla to dewgal ngal humaa. Ko ton woni ko Jooma men Alla woni ko waɗi dewgal hakkunde maɓɓe. "فيا لها من نعمة ظاهرة." Kaawee immorde e neema feeɲuɗo, neema mawnuɗo. Musiɓɓe tedduɓe, wallaahi ko neema. Kanko winnduɗo gimɗi ɗin, o wi'i, "فهل سمعتم أحدا قبلها سما لدى المرتبة الفاخرة؟" On ni ko onon yo sahaaba en, ko onon yo julɓe wonɓe aduna, ko onon yo julɓe aroyooɓe, yewtee lan, enee on nanii goɗɗo ado Faatimatu Zahra toowuɗo hewti e on martaba mo sifa mun alaa? En nanii, bal wi'en en nanaali. بل فاطمة الزهراء هي قدوة لكل مرأة. Ko neene Faatimatu Zahra woni ɗoworgal kala sonnaajo. Kala sonnaajo barkinaaɗo dey, kala sonnaajo gomɗinɗo dey, haray ko neene Faatimatu Zahra o arata o waɗa ɓen ɗon tintorgal, o ndaara enee, o wa'i wano neene Faatima wa'irnoo non, e rentaare, e peewal, e dewal, e ɗoftaare, e hiwugol diina kan, kaa o wa'aali non, o etoo o wa'annoo ɓe wa'i non. Imaamu Amiirul Mu'miniin Ali ibn Abi Talib huwa qudwatun li kulli mu'minin. Ko kamɓe kadi woni ɗoworgal kala gomɗinɓe ɓen, kala jaɓuɓe ko Nelaaɗo addi kon, e kala julɗo. Hawa haray musiɓɓe tedduɓe, ɓee ɗoo ko yen anndu haray ko honɗum woni martabaaji maɓɓe ka Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Hara en timmintinoray yewtere men nden ɗoo, maa ko Imaamu Saadiq, imaamuujo njeegaɓo on ka ɓeynguure Nelaaɗo Alla, ɓe maaki. قال الإمام الصادق عليه السلام: لولا أن الله خلق أمير المؤمنين لفاطمة. Si wonno hara wanaano ko Allaahu on tagunoo Imaamu Ali fii neene Faatimatu Zahraa'i kon, ما كان لها كفؤا على الأرض. Laatantaano ko neene Faatimatu Zahraa yeruujo mo ɓe gasaynoo hiɓɓondirde e fee dewgal e hoore leydi ndin fow. Awa haray musiɓɓe tedduɓe, ko anndingol ɗen martaba mo neene Faatimatu Zahraa'i on mari, e martaba mo Imaamu Ali alayhi salaamu on mari. Awa haray en barkinorno tun yewtugol fii nga'al dewgal waɗaangal barki ɗoo, haray hiɗen torii Alla, sabu Nelaaɗo Alla on e ɓeynguure maɓɓe nden, sabu ɓee resindirɓe ɗoo ɗiɗo, kala marɗo annde yo Alla huntan mo, ittana mo annde makko nden. Kala marɗo haaju yo Alla huntan mo haaju makko on. Sonnaaɓe marɓe dewgal ngal yo Alla tabintin ɓe e dewgal maɓɓe, fottindina ɓe e moodiɓɓe maɓɓe ɓen, okka ɓe ko wuurata barka. Ɓe alaa dewgal ɓen woni ko sonnaaɓe, woni ko sukaaɓe, yo Alla okku ɓe dewgal nafayngal ɓe aduna e laakhira, nafa denndaangal yimɓe ɓen. Haray en haaɗay ɗoo hannde. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان.